Pesa iko kwa *570# pekee, na ni option 4. Inamaanisha mwezi mzima wa August ni tushinde, tushinde! Dial *570#, chagua option number 4 na ujipatie ushindi wako wa bidhaa au chapaa, kwa sababu tumejaza. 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 Kila wiki tunatangaza mshindi wa 250,000 Kenyan shillings na zaidi, na zawadi chungu mzima. Alafu guess what? Tumerudisha Probox ndani, na isitoshe, Mazda Flare pia iko ndani. Ni *570# pekee, option ni 4. Holiday Bonanza, tushinde! Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue wa Mbenda, no imbĩta kala kamwana ka kũya kama. Na twĩ kĩla kĩlungunĩ mbaitũ mwendete pyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene nĩ kĩlungu kĩthaa kĩetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsesenĩ kya Triple P TV. Na ũmũnthĩ, by the way, ũmũnthĩ nĩw'a ũtanu nũndũ mũeni ũla ngwenda ũmũetee vano mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mũeni wĩthĩĩtwe ai manage artists, nĩ business lady, eh? Nĩ mũeni wĩ katika corporate, ĩtawa corporate world. Nĩwe tũkwĩthe tũikũna story nake, na twenda twĩthe tũichambua o maũndũ methĩĩtwe maendee kũya Ũkambanĩ. So mashabiki maitũ, tafadhali, etha ndũ subscribe-ĩte account-inĩ ya Ekai Tũneene, ndiĩsĩ wetelete kyaũ. Osa simũ yaku, make sure mwa nĩwa subscribe, make sure nĩwatũatĩĩa katika social media handles. Ye personally wenda ũmbatĩĩa nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene in all social media handles. Alafu pia make sure mwa nĩwatũatĩĩa, ithyĩ twĩtawa Ekai Tũneene. So ndikwenda kwananga much of your time, nĩenda nambe ũthokya mũeni ũsu nĩkenda wĩse kwĩthĩa, by the way, nĩtwĩtha tũikũna story nake, alafu atũtavye maũndũ maendee ata. Mũeni witũ, karibu sana. Asante. Yes, ambokota high five. Karibu sana, karibu sana. Asante. By the way, nĩenda wambe ũsyaĩĩsye kamera kaya. Nĩtwĩsĩ andũ aingĩ, by the way, nĩmakwĩsĩ, wĩthe ũineenania na mwĩloeli ũla wendee na ũtũkwatya. Na ũmũtavya, pia ũmũtavye ũndũ wĩtawa, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmamanya mũeni waitũ mũthenya wa ũmũnthĩ, alafu kuma vau wĩthĩe tũkũnĩte maũndũ nesa. Karibu sana. Asante sana, Roba. Yes. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtwa Chris Musau. Yes. Numĩte Makueni County. Yĩtwa Kaiti constituency. Yes. Paa ye Kĩlala. Kaũtũi ka Kyũmũ. Umia stage yĩtawa Ngoja, kaũtũi ka? Kyũmũ. Kyũmũ. Umia stage yĩtawa kwa Kalaĩ. Yes. Yes, vau nĩvo mũsyĩ. Na nĩ mwĩkali wa Nairobi. Na I'm a financial analyst by profession. Wow. Experience around 5 years na Dot Kenya. And also, I'm the founder of Breeze Organization that has run for 5 years. One of the most influential, yes, brand organization. Ĩla ĩkĩte maũndũ manene Ũkamba na ĩkasinda ikombe, yes, ilĩ consecutive. Na ninye manager wa mũsanii ũmwe wĩtawa Bisengo. Yes, Bisengo, Papa Bisengo. Papa Bisengo. Yes. The last 7 years. Wow. Consistent. Doing things. Yes. And up. Chini ya maji. Chini ya maji. Wow. Na bado tunasonga. Ehe. Na nduonekangaa mũno katika mũndũ ũkwĩtwa, katika achievement ila mũndũ ũkwĩtwa Papa Bisengo wĩthĩtwe aĩka, kana wĩthĩtwe akiachieve, tũikuonanga. Okay, nĩwĩsĩ ĩla wĩtha wĩ katika management ĩ. Ve andũ ala membũaa, wĩ manager wa mũndũ, wĩ manage syĩndũ syake, wĩmbũaa vaa ĩtina. Inyuĩ mwonaa result, but mũyonaa what is happening behind the camera. Nĩ mũndũ ũmwe ũla tũthũkũmaa nake ũtukũ na mũthenya kwĩka maũndũ maka happen. But wĩsĩ asanii vaa nĩmo result nĩsyo syumĩlaa, but there are people behind. Yeah. Nũndũ vai mũndũ ũte andũ make ĩtina, ala matumaa ashaini. Na tũtembete nake safari ĩsu kuma 2017. Nĩ in my early 20s. I think I was in 21. I was 21 kana 20. Na we have achieved so many. A lot, eh? A lot. Na tũiva. Ĩ mwa. Karibu sana, karibu sana. Ũmũnthĩ twĩtha tũineena vano, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania na mwĩthukĩĩsya kana mwĩloeli ũla wendee na ũtwĩloela, ũla wendee na ũtũkwatya. Yeah. O kwa mĩtũkĩ, mashabiki maĩle ũkwatya va katika social media handles? Katika social media, Facebook naitwa Christine Stevens. Katika TikTok naitwa It's Christine. Katika Twitter nĩtawa Christian_Musau. Instagram Christine Musau. Ndikwĩka LinkedIn Christine Musau. Twĩna social, YouTube, Breeze. Wathi katika YouTube nũkwĩthĩa channel kĩtwa The Breeze. Kyu nĩ channel kyakwa. So I think those are the social media accounts nĩnasyo for now. Okay, twambe, ambao tutavia about The Breeze. What is it? What do you do? Okay, Breeze, it's an organization nambĩĩe back 2020, before 2020, before COVID. Na the main objective ya Breeze nĩ kwĩkĩa andũ ala young people, both girls and boys, from the age of 20. Andũ ala methwa me katika discovery, in terms of talent, entrepreneurship, career wise. So we go to university, high schools, kana in churches and speak to young people. Like right now, next week, we are going to Stars of the Sea Academy. It's a boys kwa Mombasa. So we move a lot. Okay. And God has been faithful. We have done so many events. I think last on March tulikuwa Sombe Girls. Yes, so Breeze, it's a big brand. Na iendere vasa. Yes. Na ninye na mwambĩlĩlya wa Breeze, but ye andũ aingĩ ala membaa mangwatĩte kw'oko. Na ala tũtembea namo na kũni support. Yes. Nĩtwĩsĩ nĩmakwĩtha maikomana na show ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Itwĩsĩ ona kau andũ aingĩ mendaa ũmanyĩka, kana methaa behind maybe a certain initiative, kana methaa behind some of these organization ino syĩthĩĩtwe iyĩka nesa. Maybe no wambe big up andũ elĩ atatũ me katika organization kana me katika Breeze. Okay. Breeze organization nenda ku big up Dr. Philip Musyoka, one of the best that has supported me since we began. I want to big up my former manager, Pastor Kevin Songwa. He has worked with me journey ĩsu yonthe nginya ũmũnthĩ ũũ. I want to big up Papa Bisengo. He has never missed any of my events. He has been very supportive in all my events sya Breeze. Nenda ku big up Pastor Ron. He has also been there for me in and out of season. Alex Mutulu, na angĩ ingĩ vyũ ndekwenda. Bims Suzario has been there. Big up to Bims Suzario. Ketha nĩwĩsĩ mũsanii ũsu na Big Suzario. We have walked the journey together. Okay. And I appreciate you so much. Na angĩ ingĩ ala tũtembete namo. Na nambĩsya kwambĩsya kũweta masyĩtwa nũndũ ndĩsĩ vekwete ningĩ. But eka nambe ku big up asu. Kwa ladies, eka nĩ big up ladies ala matembete nakwa, eka nĩ big up Mercy Maira, eka nĩ big up Trinity Diana, Agnes, but there are so many, and I feel appreciated. You have been so supportive of my initiative. Yes. Yes. Na kwa ndũke nĩ big up mafans maitũ ma Ekai Tũneene. Mafans maitũ ala yani mwĩthĩĩtwe mũi watch katika program sitũ, ala mwĩthĩĩtwe mũitu support in so many ways. By the way, ndimũweta masyĩtwa nũndũ there are over 30,000, and I want to say thank you very much, mwĩloeli kana mafans maitũ. By the way, mwĩ Kitui, Makueni, Machakos County, Nairobi, diaspora, dunia mzima, ala mashabiki maitũ, die hard fans, I want to say thank you very much nũndũ wa kwĩkala mũtũsupportĩte. Ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ kwĩtwa Christine Musau, nĩwe tũkwĩtha tũikũna story nake. Twenda twĩthe tũichambua maũndũ methĩĩtwe maendee kũya Ũkamba, nũndũ wĩsĩ ithyĩ twĩ Akamba. Yes. Na saa ila tũkwona Ũkamba kwĩna andũ matena mũuo. Nĩtwĩthaa twĩ comfortable. Yes. Nĩyo kĩtumi nĩkwĩtie nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwachambua maũndũ elĩ atatũ methĩĩtwe maendee kũya Ũkambanĩ. Kĩndũ kya mbee kĩla ngwenda twambe discuss nĩ kũnĩthiwe kwĩna maũndũ maingĩ maendee na wethĩa vena nĩmĩta controversial discussion yĩthĩwe yĩendee vaya katika mitandao. ETA Awards. ETA Awards. Yes. Kana Eastern Talanta Awards. Yes. Yes. Nũnakomanie nayo? Nakomanie nayo. Yes. With one and only, the founder etwa Edward. Edu. And nyie nĩmwĩtaa Edu. Etwa Edu. Etawa Edu. Baby, ndo twanza ũkimana last year, no? Mwakimania ata? Na postie kaino ka ete status. Nakũnwa simũ, but it was not in bad ideology, it was maoni makwa. Na naka withdraw, nũndũ nethĩie esombea twĩkale nthĩ tũnywe chai twaenge weno. Nũndũ nakĩtie o kũnengane maoni makwa ta mũndũ. Ta mũndũ, yes. Na yu ĩla nanengane maoni makwa ta mũndũ, nũndũ nyie nĩnena through mitandao. Na nyie nĩmwĩsĩ nyie ndikĩai. Ndũkĩaa, yes, yes. Na post katika mtandao. Newa hapana. Akakwanangia, ĩno nĩ brand ĩgroĩte. Na yu nasya nĩthĩa onakwa ĩ, nĩna brand ĩgroĩte onakwa ngethĩa mũndũ ũkũkima nini yakwa ĩkambĩĩsya kwonekana o ka negative, vaa nza tũgroĩte u nini. Nasya eka nĩlelye mũsoa, lakini it was, no nanete the facts. But nĩkwatya nĩwambekĩie na ũmũnthĩ ũyũ twĩ vaa. Twĩ vaa. Nĩsĩ nye ndia participate nini katika, ndia participate in In any awards? Nĩwetete ETA, nye nĩ participate in many, so many Oh, okay. awards. But ndia participate in ETA awards. Though Kĩtumi nĩ kyaũ? Kĩtumi kĩla nda participate in ETA awards nĩ, na kĩtumi kĩla oyu nda participate in awards. Eka nasye kĩtumi kĩla nda participate na kĩla oyu yu ndetĩkĩla kũ participate in awards. Neka analyzation. Nũndũ wĩthĩa most of the times, keka nĩ ũmũnthĩ ũyũ ninye, okay, keka ũmũnthĩ ũyũ awards syũkaa. Pe ĩla twoka twa collect kĩndũ kĩtwa data. Twasya ũmũnthĩ ũyũ twenda kũ award the humanitarian of the year within Kamba region. Kana andũ ala mekĩte matachĩte lives. Twa human is touching lives. Ala mena organization na foundation. Pe kĩndũ kĩtwa collection of data. Na ĩla andũ mathi kũ collect the data, nĩmekaa kĩndũ kĩtwa findings, nĩ maana wa the result. Na ĩla ma collect data nĩtũkaa tũkamanya ĩ, mũndũ ũũ athũkũmĩte ũ mwaka ũyũ, Roba nĩwe ũthũkũmĩte nini. Roba nĩwe ũthũkũmĩte mũno. No ĩsa kwĩthĩa kĩla, ĩla twa collect na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nesa ki, mwana ũũ nĩwe ũthũkũmĩte mwaka ũsu. Na without kwĩtya kura kana kyaũ, nĩwĩsĩ saa isu nĩtwetya maoni ma andũ. Tũteũtũmĩa mbesa. Twoka twa collect data, tũyũka tũyasya kĩla mũndũ, kethĩwa result nĩ biased, tũisyoke ĩngĩ. Mwĩona between Roba na Christine, nũla ũthũkũmĩte mũno. Tũka tũkethĩa ĩ, mwai wa kelĩ, Roba akũnie ũna nona. Twekala mwai wa katatũ, twethĩa akũnie ũna nona. Wa kana, akũnie ũna, tũisye consistency yake. Tũke twĩthĩa Christine maybe arichie like two groups in that year. Kwoou twamina ũ collect na tũkethĩa nĩnya nĩ Roba. Na tũyũka tũimũ award genuinely. Vai mũndũ ũteta. Kana kethĩwa nĩtwoka, for instance, nũka ũkethĩa analyzation sya YouTube saa ingĩ. Ũkethĩa wathi wa fulani, mwai ũyũ, nĩw'o wĩkie nesa through TikTok challenge, through views, Views, yeah. na ũndũ ũsongie. Tũkoka tũkasya wathi ũsu nĩw'o wĩkie nesa season ĩno. Ũsu nĩw'o ũsongie. No ĩsa kwĩthĩa, na wĩthĩa kĩla mũndũ w'onthe vai mũndũ ũvinga. Wathi ũũ nĩw'o wĩkie nesa. Ũndũ vena evidence. Nũndũ vena kyaũ, vena evidence. Na ĩno nĩ YouTube nĩtwene. Ena 5 million views. Wathi ũũ umie subscribers kuma 100. Watwa subscribers apika 150. Wathi ũkũnue challenge 5,000. Ũkesa kwĩthĩa vai mũndũ wĩkata, vai mũndũ ũleana na kyaũ. Ĩla twoka ĩ, ĩla twoka twa select, kĩla mũndũ nĩmbwaa ene kana mũndũ ũũ nĩ worthy kũnengwa position ĩsu, kũawadiwa. Lakini ĩla twoka kwatw'ĩkĩkana tũmanthe kura. Kethĩwa ona kũtw'ĩka wathi wakwa maybe wĩna views less, lakini nĩna ngili mbaũ kana nĩna ngili 50. Nĩna capacity ya kũthooa andũ makavoti, makeka ata, makangũnĩa ndeve. Wathi ũũ ũkeka ata, ũkavĩtũkĩthw'a ona kũtw'ĩka kyaũ, tiw'o wĩkĩte nesa. Nũndũ wa kyaũ? Power of money. Ũmũnthĩ ũmwe na president ĩ, no wĩthĩe president ena capacity. No wĩthĩe twĩna president mũseo na kĩla mũndũ wene president ũyũ nĩ mũseo. Lakini president ũngĩ ekwĩtasya kĩvĩla kyukyu, ndoka ndetya votes, na itũmĩa a lot of money kũkwata position isu. Lakini wĩthĩa he was not the one who is supposed to be in that position. Na ũla e supposed to be in that position, nũndũ ndena power. Ya, ndena manpower, ya financial stability, ya kũthingithya. Ayema kũlika katika position isu, lakini ũla wĩna power, ndalika, ona kethwa nĩ kĩng'ei. Yes. So, ETA Awards nĩyĩthĩwe ina lot of controversial kũla katika nini, katika mbaĩ ya Mũkamba. Na weethĩa mafans, na weethĩa aini, na weethĩa Kamba people nĩmakwĩw'a ETA Awards. And this is not the first time. This is now the second time kwĩw'a andũ mai complain. Nĩkumĩte ngala, nĩkumĩte ngala, lakini yu eka nĩthwe nĩ neutral. Nũndũ saa ingĩ nĩwĩsĩ nũneenaa ũkona ĩta tũ fight. Yeah. Nũndũ we are not fighting. We are not, ĩta tũ fight company. Lakini eka nĩ neutral. Ino award companies, companies syonthe ila sya awardia asanii, ĩthwe yĩ Pulse, ĩthwe yĩ Eta Awards, ĩthwe yĩ 360, ĩthwe yĩ Groove, Paingi International. It's a company that wants to make money. Yes. Twambe kũeleana ũu. Nĩ company ĩmbwa yenda kũsopya mbesa. Na kyu nĩ kĩla kĩndũ mendaa kũlea. It is a business. Yes, yes. Na it's business. Yĩ katika business. Pe kĩla it is, ti atĩ membwa me vau nĩ kana mokĩlye asanii, kana masupport talent, but proposal nĩ ya idea kana kyaũ, ĩ idea ya tũkwete kũsupport talent, tũkwete kũkĩlya asanii, tũkwete kũchange, kũtransform lives. But the reality of life is that, the reality of it is that we are here to make money. Yes. So na nĩ katika business. Na kĩtumi kĩla tũkwasya nĩ katika business. Most of it tũvotea through Safaricom. Okay. So tũivote through Safaricom, there's that percentage ĩla enda kwa Safaricom na percentage ĩla yoka katika company, ĩla twandĩka katika voting. Okay. Nĩkyo kĩtumi ĩla nomination syũkaa syalekwa. Ona kethĩwa nĩwe wĩ mũsanii, ona kethĩwa nĩwe wĩ mũsanii, ona kethĩwa wĩna 5 million subscriber views na subscribers, na nĩ mwoka mwale nominees, nĩsyoka syalekwa ta nominee 10 katika category fulani, twasi katika the best gospel song of the year in Ukamba. Mũndũ ũla wokĩla ambĩĩsya kwĩtya kula, na ĩla portal yavingũa, yethĩwa nganya nĩwe ĩna kula, nĩwe ĩna kula mbingĩ. Ona kethĩwa wathi waku nĩwe wĩ the best in Kamba region, lakini ndũnesa kwĩtya kura, ndũnesa kũvote. Okay. In the name of a celeb, company yona it is not benefiting. Okay. Ndwĩ benefit. Nũndũ mũndũ ũyũ nĩwoka kwĩtya kula sya ngili, nĩwakũnwa kula almost atũmĩa 30,000 ayĩtya kula. Naku nĩ sawa wathi waku wĩkĩte nesa, wathi waku nĩwe wendete viral, it's the best song, but ndũnetya kula. You are not benefiting the company with anything. Because the company does not award the best. It awards mũndũ ũla ũmanthie kula, nũndũ kula ino ikĩtaa kwĩka ata, ikĩtaa kũmantha. Yes, yes. I've been there. Kula ino nĩ sya kũmantha. Kũu moka maka award effort ya mũndũ ũla wetie something on the table. Okay. If there is no results in our, ketha ndũnesa kũtũnenga results, ona ketha wathi waku wĩkĩte nesa ata, we are not going to award you. Kũu saa ingĩ, let's appreciate, let's nini, unless you either yĩ biased, ũkoka ũkethĩa pe mũndũ ena kula nini, makasya, "Eka twose mũndũ ena kula nini, nũndũ ena ĩsyĩtwa." Twĩke ata? Tũke, nĩkwenda au, yeah, ndinasya nĩkwona ĩndĩ au, but moka makethĩa ĩ, andũ aa twĩ nominatĩte ĩ. Ũũ no kũnangie tũkula, lakini eka tũmũnenge ĩkombe nĩ kana okĩlye kyaũ, company nũndũ ena ĩsyĩtwa. Okay. Na mũndũ ũyũ e upcoming, ona kethwa ena kula 10,000, mayĩema kũmũnenga kyaũ, mayũka maimũnenga namba 2. Nĩ kana mũndũ ũyũ ĩvaa yokĩlye company. That's how happens. It does not happen like that, but most of the times, ĩla wethĩa kula syĩ biased, it might happen. Nũndũ kula nĩsyũyawa. So, it is not about, ĩla twasya awards, it's not about supporting talent, it's about what you are bringing on the table to the company. Okay. TikToker aetie kula, akũniwe kula sya 35,000 kana 40,000. Lakini TikToker ũyũ ũngĩ, ona kũtw'ĩka ena 1 million followers. Views kana followers, ndanakũnĩwa kula. So what are we benefiting as the company? So let's award the one ũla wetie nini, wetie kula. Okay. And that's what happens. It's not about who is doing the best, it's about the votes. And that's the reality. No matter how, ona kethwa wĩkĩte nesa ata, ona kethwa you are the best gospel artist, what matters is kula ila ikũniwe. Na nĩ ũkũlya atĩ mũndũ ũkwĩtwa Christine. Ũmũnthĩ no nasie ndi katika position ya kwĩ market. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa maybe nĩnakũniwa kura mbingĩ, lakini ũkwĩthĩa nĩna mbesa. Nona? So ngietela andũ maybe meivote, meivote, meivote. Tio nĩsĩ andũ ala maybe twĩkĩtwe in the same category namo. Na nyie ngĩũka na mbesa. Ngĩũka ngĩĩva, kana ngĩũa award ĩsu. Syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩyapenĩa? Siapenĩa, nũndũ o ũthowete, okay, mayũka mayĩthĩa ĩ, mũndũ ũla ũekũnĩwe kula sya ngili mbau, naku enda kũwa kĩkombe kyukyu na silingi 30,000 kana 50,000. Yes. Onaku twasya kani we, eka intũtethye, nĩ kwa award yaani. Nĩ kũlea mbesa. Nĩ kũlea mbesa. Money has power. Mbesa, nũndũ ona vai tofauti, nĩ sawa nĩwoka anengane. Naku watwetea votes sya 10,000, nĩ sawa. Nũndũ onaku ũkũlilye, ndwĩ na mbesa lakini andũ nũmakũlilye kana nĩmũtonya kũnivotia, na weka follow up, andũ makũvotia matũmĩte mbesa. Okay. Ũngĩ onake oka kũthooa kĩkombe, ketha wĩna capacity ya kũthooa kĩkombe. Ende, oka kũthooa kĩkombe, nĩwathooa iti, okay, yena kĩkombe. But the reality of it is that, ona anengwe kĩkombe kĩ, kethĩwa you are not the best, you are not the best. What you have is just an item. Okay. But you are not in the hearts of people. Nĩ sawa, ona ketha ina kĩkombe kya the best gospel artist, lakini sa kwĩthĩa nĩtwĩsĩ kana the best song of the year. Lakini ithyonthe nĩtwĩsĩ the best song of the year. What you have is an item. It's a hood, it's whatever, it's a frame, it's, kĩla wĩ nakyo nĩ item. But the reality of it is that kĩla mũndũ nĩwĩsĩ this is the best. This is like in the same. Yeah, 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 yeah. Ngũkwatya. I might have the award, but that does not mean I'm the best. Ona yaandĩkwa I'm the best. Katika ground syĩndũ katika tofauti. Ground, itũ tũikwĩsĩ. Okay. Nĩtwĩsĩ wathi ũla wĩkie nesa mwaka ũsu. Nĩtwĩsĩ mũndũ ũla wĩkaa the best content katika TikTok. Nĩtwĩsĩ mũndũ ũla ũtachie lives within that nini, within that period of one year, nĩtwĩsĩ mũndũ ũla ũtachie lives. Ona wakwata kĩkombe kya humanity, nĩtwĩsĩ, yes, kana ve mũndũ ũla nĩtwene ve mũndũ ũla wĩkie nesa within that season. Nĩtwĩsĩ ve mũndũ ũla wĩkie nesa within female artist ũla e consistent within that year. Ũla ũkũnie mbathi na ethwe consistent at that moment, we know. Okay. So na wethĩwa wĩna that item, ona wethĩwa wĩna kĩkombe chuchu na ndwĩkĩte nesa na wakĩthooa, it means nothing. Okay. Because what, the data, twoka twa collect the data, we see that there is nothing. Twamba big up andũ ala manĩthiwe maisinda katika nini, katika awards isu sya ETA, ila inĩthiwe sisindaniwa. Was it last week? It was last week. Twamba big up, newie ve mũndũ ũkwĩtwa, nyie ninasionao katika mitandao, newie ve mũndũ ũkwĩtwa Meshack Mwengei. Meshack Mwengei. Yes, chairman. Chairman. Chairman, congratulations mũno mũndũ ũkwĩtwa Meshack Mwengei nũndũ wa, anasindiwe kĩkombe cha chao. Ona ndinaisa kwatia ikombe isu ila inasindiwe. But nĩnĩsĩ akili nĩ andũ ala masindangie ikombe isu. Tutavye mashabiki. Mashabiki katika comment section, mwithe mwitutavya vau mũndũ ũkwĩtwa Meshack Mwengei anethiwe aisinda award ya chao. Kwĩtwa Kayeye. Kayeye. Yes, Kayeye nũnasindie? Na nũĩkĩte, nũnakwatia kĩkombe na Kayeye is one of them, is doing well in music. Yes, yes, yes. Began from nini, but is one of the most, is doing well in benga nini, benga music. Yu nĩ mwĩie, nĩwĩsĩ benga yendaa mũndũ mũseo. Aiye. Na wathi na suti. Akuna na suti. Nokie namwĩa mpaka nzwĩ langi wa ngilini. No kwĩkĩa rasta. Ĩĩ. No ũtonya matũ. Mbenga yendaa perfection. Mbenga yendaa imperfection. Nĩ kana ũpenye. Yes. Kwoou na ũrelease wathi. Au kuna kiki. Ũikũna kiki kana ũyuma mũndũ. Mbenga ikwenda nini? Lakini mũndũ ũkwĩtwa Kayeye. It's doing very well. Yeah, Kayeye, by the way, congratulations mũno nũndũ wa wĩa mũseo ũla wĩthĩĩtwe ũikũna, and karibu sana. Welcome to the industry. Ũũ nĩ wathi wake wa keana ata? I think nĩsĩ mbathi syake siana ata? Ile nĩ ile kana nĩ siana ata ĩndĩ? I think it's the third song. The third song, eh? Wainĩte tene. Ila tũtesĩ. Ila tũtesĩ, lakini ũyũ nĩ, I think it's the third song. Nĩ ya Elevax. Yes. Yes, I think this is the third song. Mũndũ ũkwĩtwa Masekete. Masekete. Masekete nũnasindie? I think no wendie na ikombe cha gospel. Gospel. The best gospel song of the nini. Masekete? Masekete nũndũ wina gospel? Kwani mndu sana ni mchungaji msi Masekete Masekete the very controversial. Yeah. Tene mwakũna gospel na mwakũna crusade nake. Lakini matukwa wĩsĩ nĩ kũtavya nũndũ wa chao. Katika mitandao, ithuĩ twĩ andũ ma mitandao. Na itwonaa, no ngũtavye kĩla mwini ũndũ ũilye. Depending na syĩndũ ila ũpostea, kana ũndũ ũneena katika mitandao. Kĩla nĩsĩ katika maisha, pe andũ mavĩtĩla katika phase sya maisha. Na pe phase ũtonya, pe phase wĩthĩa ũtonya kwĩsĩla, pe phase ũtonya kwĩsĩla mawĩsĩlo makakũalyũkya. Na makũalyũkya, ũkambĩsya kũthi kwĩka maũndũ opposite ya maũndũ ala ũnekae, ũimantha either peace of mind, kana ũimantha approval. But season isu nĩsaa kũthela. Okay. Masekete akwa ona kũtw'ĩka ve maũndũ ende nĩ mbeũ ya Ngai kwa andũ ala mamwĩthukĩĩsye. Yes. Na no mwĩw'a yamba ngu mitandaoni. Nye ndi support. Lakini akasyoka to the line. Nĩ ka season kakavĩta. Okay. Saingi ona andũ methĩa me depressed na tũyĩsĩ. Naweza kwĩthĩa maũndũ ala mũndũ, syĩndũ ila wĩkaa, eka nĩ kana aumie depression, nĩ kana aumie stress. Ndinasya ũu, lakini kwĩ tũnengane example. Yeah. Lakini if you are the seed of God, ũthiũka, ũkathiũka, ũkathiũka, ũkesa ũsyoka vo ĩngĩ. Okay. So, but oyu Masekete ethĩtwe ina mbathi sya ngasya, mapenzi kyaũ. Nĩ kitambo sana nĩ Masekete ndio wathi wa gospel. Kũu ndinaesa ũmanya nĩ wathi wĩva Masekete kũsinda the gospel. Ndinamba confirm nĩ the gospel song of the year kana nĩva, lakini inaĩ katika category ya associated na gospel. But for me this year, ndiaĩ wathi wa Masekete wa gospel. Tafadhali mashabiki katika comment section, twĩthe tũineenania vau, nĩenda mũtũtavye, nĩenda mũtũnenge your views, mu comment vau nĩkenda wĩse kwĩthĩa mashabiki. Tafadhali tũnengane a very genuine views katika comment section nĩkenda wĩse kwĩthĩa pia no twamanya kĩla kĩ akilinĩ yenyu kana what is in your mind. Mũndũ kwĩtwa Christine. Tũtanauma vau maũndũ ma Eta Awards. Oh, twĩendee na ku name, big up. Ku big up andũ ala manĩthiwe mayĩka nesa. Kasolo? Ĩĩ. Anasindie kyaũ? Ndisasindie kĩkombe kĩva. Ndinesosyatie ikombe isu. But twame kum big up Kasolo. Stephen Kasolo. Kasolo is one of the most, yu kana na flaws. Nũndũ most of the times nĩtũ focus ya on negativity. Ve ĩvinda nene ya mũndũ ũngĩ, sometimes we magnify the negative side of the person. Na tũla nĩ kũmagnify maũndũ ala maseo mũndũ ũla wĩkaa. Okay. Saingi eka tũnenganae o kw'oko, vala wene nĩ kw'oko, ona kĩla mũndũ ũsu nĩ adui yaku. Kasolo has been consistent in music. In music, yes. Na every month, kana after every 2 months, Kasolo no release ya. Ũnatia every 2 months? After every month. After every month, Kasolo nĩwĩthaa na new song. Which means mũndũ ũsu nĩwĩthĩawa kwandĩka wathi ũsu, kũlika studio. Studio, na ku release. Yes. Nĩ mũndũ mbĩsĩ na consistent. Yes. Kasolo is one of the most consistent artists in Ukambani. Yes. Na eka yu maũndũ ala mapenĩte, eka twambe kũmũnenga maũa make. Yes. Congratulations, mũndũ kwĩtwa Kalonzo. Ya, Kasolo. Kasolo, mwĩta Kalonzo. Kasolo, congratulations mũno nũndũ wa wĩa mũseo, nũndũ wa award ĩsu ũnethiwe ũisinda. Twĩnesa ũmanya nĩ acha, katika comment section tafadhali, mũtũtavye Kasolo anethiwe aisinda award ya mũthemba mwaũ nĩkenda, category ĩva nĩkenda, na pia mũtũtavye katika category ĩsu anekĩtwe nao. Ĩĩ, na pia anekĩtwe nao. Yes. Nũndũ nye ndiasisya nominees. Ka TikTok kala ka of the year, kelĩtu kekwĩtwa Kastar. Kastar. Kana atembie mũtandaoni ũle, "Who is Kastar? Who is Kastar?" Nyie no na ndikesi. Na nasya ĩ, it's not about nini, nĩkanetisye kura. Nĩkanetisye. Nyie kaĩ na nguluvu ile. Okay. Sya kwĩtya kura. Kura online na kyaona nona sivotiwa. Na yu kwatwĩka ĩ, ve kamwana ketawa Victor Nzau. Kekaa challenge sya ndĩ. Yeah, Victor Nzau, yes, na yu Victor. Masya ĩ, Victor nĩwe waĩlĩte kũsinda kĩkombe kĩĩ, lakini Victor ndaaĩtya kyaũ, nũndũ ewie ndaaĩtya celeb, kura. Ona nũkũvotiwa. Okay. Okay. Twasye nĩ content. Okay, Victor nĩ content yĩva wĩkaa. Nũndũ yuyu twasye, ĩla twalika katika content. Ũkambanĩ vai mũndũ wĩkaa content ya TikTok. Itonya, kwanza mũndũ ũla wĩkaa wĩkaa content nĩ Prezo. Nũndũ nĩwe ũtonasya myako. Ũndũ kwende, ũndũ wende na kwaka. Ũndũ wendete ma project make, yes. Content nĩ mũndũ akwaka akatwonya ĩ. Ũui. Ũkalika TikTok akatwonya. This is how lĩu ketha nĩ ũkwenda kũua Swahili dishes. This is how, that is the This is how you do it. That is a content. But lip syncing is not a content. Okay. It's just an entertainment. And dancing, kwĩka challenge ya mbathi sya andũ. Is that a content? Kĩla mũndũ nũĩka, kwa twĩka nũ, kĩla mũndũ nũĩka. Inu sisi, those are just normal nini. Eka tũsya syĩndũ ila unique. Yeah. Lip syncing na kudance, it's not content because everyone dances in TikTok. Ona mwitu wakwa TikTok no dance ya. But twalika katika content. Eka tuone content mũndũ ndasovya garment. Something unique. Welcome guys. Ũmũnthĩ ũnenda kũtuma makoti ma kondra. Yes. Na these are the steps. Tukalika, tukaatĩĩa nini. That is a content. Today I want to cook Swahili dishes. I want to cook Kamba food. That's a content. Today I'm braiding. Nĩkwenda kũsuka andũ this design. That is a content. You know, syĩndũ sya kudance. That is not a content. Okay. Lip syncing is not a content. Kĩla mũndũ nũĩka lip syncing. So the Ukambani ndisi ũla, I don't know any TikToker who does content itonya kũtethya nini. Yu ekana na ve content ino sya mũndũ sya kũrecord podcast, isu nĩ itself, but nĩwete yu TikTok content mũndũ akalika. Akakũna content ĩkũtethya, ĩkũresonate, ĩkũtethya society. That's what we call nini. Ũ award nĩ mũndũ wa mũthemba ũsu nũkũthea award. Kwoou ona ũla ũsindie kĩkombe nini. Anyway, big up Caster, but sisya content ĩla ũmakwĩka kĩkombe kyu ũkwatie ũkĩkale, ũkĩtransform to content. Sure. Ũmanthe content nĩ kana wĩse kwĩthĩa you are happy when you have the nini. You have the award and you know that you worked for it. You worked for it. Tondũ ũnetisye kula na wakwata. Yes. Nĩwie mũndũ ũkwĩtwa Katumbi. Katumbi pia nĩnewie nũmwe ũnethĩiwe ai win one of the award. Katumbi. No kae Katumbi. Ka Gen Z, Ka Gen Z, eh? No, nĩkathũkũmĩte. Katumbi nũkũnĩte wĩa mwingĩ. Ndĩsĩ category isu kana manekĩtwe na kina Nana, kana anekĩtwe category iva nũndũ inonete Nana. Nana Vibes namwonete katika category fulani, ona kau ndiũlilikana nĩ ĩva. Tafadhali Nana, tũlilikane. Nawe ndinakuona. Lakini oyu nĩwĩsĩ Katumbi na andũ ala mathiũkaa kũkwata content. Na it takes work. Yeah, nĩ kazi. Kũthi kĩla event kwosa nini. Nĩ kazi, eh. Katumbi nĩmwonete kũndũ kwĩ event ona ũtukũ, mosete content, yes, yes, nini. Mena akina wa mĩtu. By the way, congratulations mũno online, metawa online media. Online media. Yes. They do a lot of work. Ningĩ kina Kims, kina Waweru, Waweru kina TV, Kase, kina, there are so many, there are so many, by the way, you're doing such a good job. Congratulations mũno nũndũ wa wĩa mũseo. Ũla ũngĩ ũnethĩiwa aisinda nũ? Ve mũndũ ũngĩ? Ũla ũngĩ ũnethĩiwa aisinda tũmwĩsĩ, ala angĩ ndiuma, okay. Alafu no, ndina andũ ala nakĩtie ũsyaĩsya visanĩ ũnini, ala makũnie kelele sya kũsinda. Ino no nĩ mũndũ kwĩtwa DNA, Josephine Ngangi, Josephine DNA, I think ino no nĩ pia onake asindĩte award, no ndiũlikana nĩ award ya kyaũ. By the way, congratulations mũno asindi maitũ ma Eta Awards, ala mũnethĩiwe mũisinda 2024. Na ve mwana ũngĩ wa ex wakwa, nĩ, tiĩsĩ ina, ti Mũkamba, ina ex waku. Tisi no ta nĩ Mũkĩsii. Ingĩ nĩtwandetie one month, no niĩ na kĩkombe. Congratulations, no nĩonile, ndĩeta wapi. Tume congratulations ex. Congratulations ex wa mũndũ kwĩtwa Christina. Jesus Christ. Now, tuona andũ ma celebrate mũno vaya katika awards. Na wethĩa vena, iu ve celebration mũtonya kwĩka ĩ, ũkethĩa ita mũkwenda ũpeace mũndũ, kana ita mũkwenda ũthekea mũndũ. Kana kũ prove a point. Kana kũ prove point fulani. Ninyo mwĩkw'o. Na ndinaendewa nĩ such nini, ndinaendewa nĩ such, what do we call it? Behaviors, yes. Such behavior, such character, ya kwenda kũ prove kana andũ ala angĩ they are nothing. It's like you are the best. Ũwĩsĩ ngoonĩ you are not the best. Na eka kĩndũ kĩla, Ũkamba, eka twambe, eka Ũkamba twambe kwĩtĩkĩlana na kana kĩla mwini e mafans make, na kĩla mwini ve faith na kĩla ũsubscribe ya. True. Na we cannot all fit in one house, na tũkavulany'a. Nũndũ kĩla mũndũ e faith yake na belief yake. Na wata kũsisya Ũkamba, aini aingĩ ala meyĩtaa ma gospel. Aini aingĩ ma Ũkamba, they are just religious. But they were not, maesa kũintroducewa to Christ, makamanya who Jesus is and who God is. That is the reality. Na nĩkyo kĩtumi wĩsaa kwĩthĩa most of the times we fight through flesh. Na ĩla andũ me katika flesh na andũ angĩ me katika spiritual dimension, ũngĩ katika flesh dimension, moka makambĩsya ũndifa. Kwoou we andifa na kĩthũi, no ũngĩ ndive veva ya syata. Kana nilike deep, nĩwĩsĩ no natavanasya tene. Amen, amen. Na ve andũ ala makwatĩaa nũndũ wa kĩla mũndũ e mafans ala mamwatĩaa nũndũ wa kĩla winaa, na kethĩwa faith yoo ĩbasĩtwe kuku maĩ. Na kĩla mũndũ nĩwaĩlĩte kũ respect space ya kĩla mũndũ w'onthe. Yes. Nũndũ wa kyaũ? Twalika katika secular. Isu nĩ secular. Na we respect your decision. Na wĩna mafans maku ala masubscribe ya to what you sing, na kĩla ũnenganae vala manyusaa kĩthimanĩ kyukyu, well and good. Twĩ katika benga, twĩ asanii ma benga, yĩtwa contemporary music. Yes. Na nĩyo ũkaeka confuse na pure gospel. Nũndũ nĩenda eka twĩthwe twĩ honest, yeah? Yeah. Ũmũnthĩ Ũkamba Festival, eka nĩngusĩe, nĩkana kwĩ Katombi. Yes. Kwĩ wa Maria. Yes. Kwĩ ya Malili. Kativoi. Kwĩ Kativoi. Eka nĩkũkũlya kĩndũ. We mũsanii mũtangĩĩe nesa ki? Ũkwina wepa ũkatheea. No mwĩthĩa katika mixture ya secular music ĩkwo yende no kũna live, ailie nthĩ andũ maitewa ũkĩ. No. Ũngĩekũlya mũthemba ũsu. No. Nũndũ sometimes we have to be real. Twĩthe twĩ, it is the reality. Yes. No wĩthĩe Elena Ken ailie vau. No. No wĩthĩe Mũsembi ailie vau. No wĩthĩe Kambu ailie vau. Mercy Masika no wĩthĩe ailie vau. Ndũmwona. Wilberforce no wĩthĩe ailie vau. Never. John Mbaka no wĩthĩe ailie vau. Faith Nzilani no wĩthĩe ailie vau. Because of what? Faith yoo. Na the level that they love God. Na they are in pure gospel. Ndwĩsa kũmwĩthĩa ailie vau. Okay. Ũmũnthĩ nĩ postie na asyai. Wĩthĩa worship lead, nye ndio fight nini. Me, nĩnũwĩte andũ ticket, andũ nĩnũwĩ andũ 15 ticket. Prezo no confirm nini, I've bought for 15 people tickets. Yeah. But nye ndikũthi. Ndwĩsa kwĩthĩa gospel artist asu mailye vau. Okay. Because of what? They cannot compromise their faith. Their faith, yes. Nũndũ ĩla ũkwĩthĩa ĩ, Elena Ken ilye vau ĩ, Katombi ĩkũna ĩ, we wĩkwĩsilya ata? Na ũnĩ oke kũ lead worship. Kana ũnĩ oke kwĩka kĩvoyo night. How does nini? Light and darkness cannot mix. Siesa mix. No, nginya twĩthwe twĩ real. Kũu ketha we mũsanii wa gospel, ũkwĩsa atĩ makasya kĩndũ kĩtwa, ve kĩndũ kĩtwa inclusivity in this life. Kĩla mũndũ e category yake katika life. Ona chama, ona katika politics twĩna Wiper na twĩna ODM na twĩna chau. Na vai kĩndũ kĩtawa collabo ya inclusivity atĩ tũ walk nini. Never. Kũu nĩ se andũ aingĩ ũkew'a mayasya, Akamba, mwamĩisye kwĩtenga. Syĩndũ ikapeni. The reality is that mũndũ ena mafans make, ala mamwatĩĩa. Na ĩla ũkethwa e katika mwaki, kana ĩla ũkethwa inidi andũ. Timu ĩsu, andũ ala mafans ala make na andũ ala ũtembea namo na mamũmbelivĩa, makamũsupport. Ti lasima. Kũu kĩndũ kĩĩ kya inclusivity, vai kĩndũ kĩtawa life ĩno ya faith tũtembeete ona, by the way, kĩla mũndũ ende atembete individual way. Na twĩawa work your salvation. Not with, ti kĩla mũndũ wĩ weka. Kũu tũitonya kwambĩĩsya kũkũna mavia, we ũkwete kumangana. Yeah. Na we expect mũndũ endie fasting 3 days. Mwĩthĩe the same. Na oka nini, mũke mwĩthĩe nini, mũke mwĩthĩe the same. Never. You cannot. Nĩkyo kĩtumi nĩwasya ve category. Nũndũ walika, nĩwonasya ve mbenga, andũ aini mainaa mbenga, syathi, mbathi sya syathi, sya wendo na sya kyaũ. Yeah. Isu nĩ contemporary music. Okay, ikĩtaĩwa contemporary music, lakini nĩ secular. At the end of the day, nĩ, there is no difference. Nĩ secular, lakini tena matusi nthĩnĩ, Yes. Without nini, without matusi nthĩnĩ. Nĩ wathi wa ũtanĩthya. Nũndũ wathi ũla, okay, Stella Mengele tofauti nyaũ na Bisengo katika wathi? Vena tofauti. Ndevye ve tofauti myaũ, wathi ũla Bisengo ina na wathi ũla Stella Mengele wina. Okay, in terms of beats, beats ni same. Aye, in terms of message. Gene, ĩtwa Jena kana in terms Yes. of message. I think ve tofauti myaũ. The same. Bisengo sings love songs. Yes. Stella sings love songs. Love songs, yes. Bisengo sings mbathi sya syathi, Stella sings mbathi sya syathi. So, neno na what is the difference? There's no difference. Wĩna difference. Mashabiki, just go to these YouTube channels, mũndũ confirm kana vena any difference. Na ũtavya katika comment section. Aha. Kũu, ndũkũ expect Wilberforce Musyoka. Wilberforce Musyoka nĩ wa kwitũ. Yes. Na nĩ mũtangĩĩe. And he does not compromise his faith. True. Ona mamũfight ata. Ndũkũ expect Wilberforce Musyoka Oke kũperform the same stage ĩkaperformiwa nini. Ũkaperformiwa Katombi. Nova. Nũndũ oyu no nginya tũnene. Yeah, tũnene ukweli. Ukweli. It is the reality, yes. Na eka nĩkũtavye kĩndũ kĩmwe. Church nĩ mbua, church nĩ mbua, namina kwasya church, andũ ala mesĩ Ngai nĩmembua mesĩ. Ũũ e katika category ĩna, no katika category ĩna. Njuki mwĩthĩa andũ aingĩ, most of the benga artists, vai mũndũ wĩswa mũthokya in church altar kũa kũperform. True. Nũndũ nũĩkĩte ata? Nĩwĩmixĩte. Nũmixĩte. Easya e katika gospel na bado e katika nini? E katika, nanye ndina thĩna na love song. Ndina thĩna na mbenga, but thĩna nĩ kwenda kwambĩĩsya ũvulany'a andũ. Kũmix, yeah. Even confusing. Saingĩ, iwe, saingĩ nĩmatavasya ma ngũmĩa, saila makwĩka content sya mũthemba ũno, mekaa ũtũmix ithyĩ ta mafans. Nũndũ ve mũndũ wa kũatĩĩa because of the message ĩla ĩ katika wathi ũla winie. Unaona? Lakini yu, at the moment wathi wa change tune, maybe in the name of, eka nĩ change style, ndikethe nĩ so boring. Nĩwĩthaa watu confuse. Mbwa watu confuse. Yes, ithyĩ ta mafans. Unaona? Tuendee nesa, tuendee nesa mashabiki, tuendee nesa na mũndũ kwĩtwa Christine Musau nĩwe mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na tuendee ona discuss some of the things ila sinethiwe siendee kũya Ũkambanĩ. Mashabiki, yani, imwĩsĩ twĩ vata nenyu. Katika comment section twĩthe twĩatiania vau. Na niendee no mũlilikania, ekai tũnene ĩthaa yetetwe kwenyu nĩ kwose, kĩlungu kĩno kitũ kĩthaa kĩetetwe kwenyu nĩ kwose wa Lotto Moto, mashabiki. Na kũthaũka Lotto Moto nĩ mũtavasya, it is very, very easy. Wĩosa simũ yaku, ũdial *570#. No you choose option number 4, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwakwata, nĩwalika katika ĩvusyo ya kwĩsindĩa syĩndũ mbingĩ ila tũkwĩtha tũinengane katika studio sitũ sya Lotto Moto. Mashabiki, tuatianie, tuatianie. Tafadhali, osa kavila, sit down, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa discuss maũndũ ala maendee Ũkambanĩ. Alafu pia nĩtũkwenda kuona views syaku katika comment section. Mũndũ kwĩtwa Christine. Yeah. Tũtanauma vau. Masekete nũnethĩiwe aitũmĩa vulgar language. Na weethĩa kĩndũ kĩu, ithyĩ ta Akamba, nĩtwakyosa, twĩnakyosa lightly, ũla ũndũ andũ matonya ũkĩvindĩsya. Nũndũ ndikũ expect mũndũ wesa kwĩtha e associated, kana mũndũ wesa kwĩtha aiwetanĩsw'a na gospel, akĩũngama katika kamera, na akaumya ndeto ona. Mũndũ kwĩtwa Masekete, namba one, pole kwondũ wa kũmwasya sister waku. Oh, yeah, pole, pole, mũndũ kwĩtwa Masekete. Nye ndimbwa na grudge na mũndũ. Yes. Kana kwasya, kana kũvena mũsanii nũndũ wa kyaũ. But saa ingĩ twĩthĩa twĩ neutral. Saa ingĩ nĩwĩkaa maũndũ ũkona tokwata mashambiki kana koshambikiwa. Kana ũkeka maũndũ ũkona ũitanĩthya nini, ũkona ũkwete kũtanĩthya kyaũ, ũtonya kũtanĩthya andũ. But maũndũ asu methĩaa maikũmina, by the way. True. Na nĩkwona andũ maikũshambikĩa nũndũ wa kũtũmĩa vulgar language. Language katika media. Nona andũ maikũshambikĩa. Lakini ũsyo kwĩthĩa wendee na kũthela. True. Tuendee nesa na mũndũ kwĩtwa Christine Musau nĩwe mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ katika studio sitũ sya Ekai Tũnene. Tafadhali mashabiki, tuatienie katika social media handles. Make sure mwa nĩ mwamwatĩĩa kuya katika social media handles. YouTube nĩ Breeze. The YouTube, Breeze. The Breeze. Facebook, Christine Stevens. Christine Stevens, X. I'm not in X. Okay. Instagram. Instagram, Christine Musau. Twitter, Christine_Musau. And TikTok, it's Christine. Yeah. Now, tũnene ũvoo wa clip nĩthi ũngĩkoma nakyo vaya kya mũndũ kwĩtwa Ũtuti wa Chuma. I've never personally met Ũtuti wa Chuma, but ithuothe twĩ katika the same industry. Na nũnew'ĩkaa ena bitterness akiaddress mwini fulani. Clip ĩsu nũnakomanie nayo? Nakomanie nayo. Ũtuti tũkomanganĩte kũndũ, ona tũnaĩ nake o lounge ya Meshak. Na I think tũkomanĩte more than five times, but tũyaĩsa kũneena one on one. But wethukĩĩsya Ũtuti, vanaĩ na ũkweli nthĩnĩ wa kĩla ũnanena. Though ve vandũ vanavikie a personalize. Nũndũ tũtaisye vaa nĩ neutral. Vaa nĩ neutral. Vaa ekai tũnene. Ekai tũnene. Mashabiki tũneenanie katika comment section, eh? Nĩwavikie vandũ ekata a neutral, a personalize. Lakini wethukĩĩsya ũtuti, ona nde analyze ikombe. Nũnanenie syĩndũ syũ make sense. Na nĩkwatie nenayo na evidence syake. Yes. O ũndũ twaweta. Okia nene ikombe asya ĩ, Nganya ndalile kũnengwa ĩ kikombe category ĩno. Nũndũ nde is not fit that category. Aile kũnengwa. Aile kũnengwa category fulani. Na wamwĩthukĩĩsya, he was making sense. Ndisĩ wĩthukĩĩsye part yĩva nũndũ nũkũnie clip. Akũnie clips mbingĩ, akũnie clips mbingĩ. Na nĩnew'a, nĩnakomanie na clip ona address ya Stephen Kasolo. Akwasa auweta itoneka ũmũlilikany'a. Ũla ũndũ makomanĩte kũndũ, ũla ũndũ matethanasya maũndũ, ũla ũndũ, nona syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩsu nĩyo clip ĩla nĩthĩwe ngĩkomana nayo. Na wethĩa ithuĩ ta mafans nĩtwetha twĩ confused ũkũlya atĩĩ, Ũtuti ndaina gospel. Ĩĩ. Ũtuti ndaina, ti mwini, nĩ presenter. Nĩ presenter, though nũpetwa wathi wainate. Oh, nĩ wainate. Nĩ clip. Ũtuti wa Choma, wewe ni mwimbi, msanii, pole sana. Ndiakomana clip ĩsu, lakini ningĩ no ngwĩtha ngwi search katika YouTube, nĩkenda wĩse kwĩthĩa maybe no twa watch kana twethukĩĩsya. Aina gospel kana i secular? Nĩ wathi wa mawaitha wa kwĩyĩkĩa vinya. Okay, ti gospel na ti secular, no contemporary music. Okay. Ya what is happening katika maisha make. So, mũndũ kwĩtwa Ũtuti wa Choma katika statement yake, ena ukweli wĩ vandũ. Ena some facts. Ena ukweli mbwana. Kĩla ndonya kwasya nĩ, saa ingĩ eka tũsiasye kũla tumĩte. True. Na ĩla watembea mũndũ kuma scratch, na mwĩana na mwa build brand. Na wethĩwa wĩ vaya at the top, na maybe inya naema kũvika vau. Nũseo kũlilikana kũla tumĩte. True. Nĩkyo kĩtumi ĩthĩawa na sometimes, ĩla waemana, ve andũ waemanawa namo. Lakini ona waemana namo, ũyũka isisya mũndũ ũtumanĩtye vaasa. Eka twĩkale nthĩ tũmine nini, eka twĩkale nthĩ tũ solve maũndũ aya. Yeah. Nũndũ wa kyaũ? Wamba ũisye ve kĩndũ kĩtawa background check. Mũndũ ũkomanie nake yo no mwemano na mũyĩkali, wĩsĩ either you have nothing to lose. True. But ũmũnthĩ twanana twasita for 5 years, for example, na tũtembete kyaũ kyaũ, na tũka twĩtha na grudge. Nyangwa ngeyo Tuti niye nasya. Nũndũ Tuti we asya maumĩte vaasa na Kasolo na kyaũ. It is not time for competition. It's not time for proving a point. It's not, oh, mewe katika industry. Akwete kũ, nĩ mũtangasi, Kasolo nĩ mũtangasi. Nĩsya akasyoka winini. But grudge sya ũme. Ona syale kũlika mũtandaoni nini. Nĩ syĩndũ mwalile kwĩkala nthĩ. Unless wĩ mũndũ akũyĩte kĩveti kyaku. Yeah. Lakini syĩndũ ino, syĩndũ mwalile kwĩkala nthĩ mũkasolve na kyaũ na kyaũ. Lakini wethukĩĩsya ve ũndũ naka manaĩ na personal issues syoo, ona kũtwĩka nũna address in public. But manaĩ na personal issues syoo. Kwoou, nye nĩ ma advice makoka. Nĩkwate Kavita nũnamũkũnie simũ me live, lakini I think na achoma. Achoma. Ive. Ve clip nethĩ ngĩkomana nakyo kya mũndũ kwĩtwa Kavita, akũnĩte mũndũ. Ũtuti wa Choma, tafadhali, ũka katika kamera and apologize nũndũ wa kumya word. Ona vala nũnĩthi waki apologize nũndũ anaisye, anakũnĩiwe simũ, anawea, anaiwe sometimes, if you have friends, andũ ala methaa friends, ve andũ mũjokeaa a lot. Ve mũndũ ũtonya ũngũnĩa simũ vano, kana ve mũndũ ũtonya ũkũnĩa simũ vaa, lakini ũkethĩa simũ ĩsu ndĩamomĩkĩa loudspeaker for some reasons. Yeah, so, pia tu mũtwa makosa mũno nũndũ they are boys and they can talk anything. Yeah. Ona? So, ĩnekie ũliko by mistake. No, nasi ĩnekie ũlika by mistake, nĩkenda wethĩa mũndũ ũkwĩtwa Ũtuti wa Choma nĩ wachoma. Now, Prezo, kwa mfano, Prezo ti mwini. Ti mwini. Abed ti mwini. Ti mwini. But nĩmethĩiwe mai support, nĩmethĩĩtwe maishangĩlĩwa mũno nĩ sana sana aini ma Ũkambanĩ, nũndũ wa support ĩla maybe mamanengaa. Yeah. O tũivindĩsya. Asanii matonya kwĩtha meu take advantage. ya these two people, nũndũ nĩmethĩĩtwe maybe maima support mũno. Mũthenya ũmwe support ĩsu yoo ĩkoka yĩavika vandũ maybe ĩatilĩka ĩ. Eh? Metha bado mo me impress the way they are doing it. Eka nĩkũtavye kĩndũ kĩmwe, na nĩwetaa. Vai mũndũ wendaa kwĩ associate na poverty. True. Okay. Na kĩla mũndũ w'onthe endaa kwĩ associate na greatness. Onaku ũmũnthĩ ũũ, Yes. no wĩthomenete Ruto. Lakini ũkalea ũkwata ka chance ũkavika PA wake. Nĩw'o moyo, nĩ thiothi. Ũkasinga. Nĩ mũno, nĩvika vau kĩoko kĩoko. Syĩndũ ila ũtengete, he will do them. Tumetenga. Ũndũ wa kyaũ, kĩla ũ receive True. from him. Na kĩndũ kĩmwe nĩsĩ kana ve kĩndũ kĩtwa motive. What is the motive behind this? Ve mũndũ ũtonya kwĩthĩwa aikũsupport nũndũ wĩna numbers. Nĩ kana ĩsyĩtwa yake ĩkwate influence in terms of marketing. Kethĩwa, twĩtwasita Prezo. Ĩla woka support asanii, Prezo ĩthĩa katika moldings. Yeah. It's one of the best moldings. Yes, yes, yes. Ĩla woka support asanii, maybe through asanii asu, it's maybe ĩtonya kwĩthĩwa yĩ a way of marketing. Nĩ kana akwate client. Aya. Abed maybe ai support asanii aya. No either ina good heart, lakini bado ve motive yake, maybe there is something wants to grow, na ĩsyĩtwa yake ĩvike vandũ in a certain capacity. Lakini now away from that, let's now generalize in life. Kĩthima, ĩla kyambĩĩsya kuma kĩw'ũ, kĩla mũndũ endaa kũuta kĩw'ũ. Yes, twĩthaa tũsembete vau. Ĩndĩ kĩthima kyu kyang'ala, kĩte kuma kĩndũ. Amoka makauma yano, ĩthĩwa na andũ mamĩie nthĩnĩ. That is the reality. Okay. Eka tũneene nini. It is the reality. Na ũmũnthĩ ũũ, ĩla friendship yakwa ya base in terms of monetary, ũkesa kwĩthĩa you are only my friend because of ĩla money. Saa ngũnenga, ĩla saa ngaũnenga ngili 50, ngoka ũnenga ngili 20, ngoka nini. Mũthenya ũla ngathi broke, na nĩthĩwe nde anything, communication yakwa ĩkathelela vu. Communication, no friendship. No pretend, lakini you have nothing to do with me. Wasya katika simu syaku sya chats. Ũmũnthĩ ũketha ve mũndũ, ve client ũchatia nake, wĩna ta ngili, waĩle kuma ngili 50. No ĩthĩa mũndũ ũngĩ vaa wasĩtye, "Ai, ngasi yake nĩthelile." Nĩũkũlya wene na chat chuchu, concentration yaku yĩthĩwa yĩ katika mũndũ ũyũ ũkĩte kuma ngili 50, kana yĩ katika mũndũ ũkwenda ngili ya ngasi. Nyie nĩamba ũthũkũma biashara. Ona message isu nĩkũmĩsũngĩa after 2 days, kana ũkolo. Ona wamĩ delete. Kana ona ũkamĩvithĩĩa, wĩka delete, ĩkothethya. True, true, true. That is, isu nĩyo reality ya life. Na we are not exceptional. Yeah. Most of the times, if friendship, it's friendship ila long ya last. Most of the friendship that long last, they are the friendship that tested the test of times. Test of times nĩ va? Wĩ broke, you have nothing. Ngakwĩpĩa fare, ngakũsupport, ngokĩla ngasi. Ũmũnthĩ nenda kũsupport tũkũne nini. Isu nĩ friendship based on test of times. I supported you with zero motive, nokie kũsupport. When you have nothing, with zero motive, with bad, yani intention yakwa ya pure. But ĩla wa grow, wĩ millionaire, nĩtonya, andũ ala most wa attract, ama wa attract, ama mekwenda, ve kĩndũ, there is difference between someone using, being nice and someone using you. People can use you and think that they are nice to you. Telongalĩlwe. Vau nĩvo ũkakomana. Nĩvo ũkakũna, nũla ũkũkũna masinga. Nũla ũkaopost. Now, mũndũ kwĩtwa Christina, twende nũminũkĩlĩlya. Foundation nĩsingĩvie mũno Ũkambanĩ. Nĩsingĩvie. We? We? Wesa kwĩthĩa ĩ. Onakwa ĩ. Ndiĩsĩ nini, ndiĩsĩ. Na i foundation syĩ mbingĩ ũu. Ti atĩ andũ nĩmekũtethya, nĩmekũrichwa. Ũndi walika Ũkamba wĩthĩa. Thĩna. Thĩna. Na isi yake hii foundation. Kwanza yu ona nĩkava. Nye nĩnanenganae mĩtu na back to school na chao na chao. Na namba kũ pause. Nũndũ singĩvie. Na wĩkũlya, what is the motive behind foundation ĩno? Exactly, that is the question I have. That is the question I have. What is the motive? Nũndũ there are so many. There are so many. Au, Yesu wakwa. There are so many. I'm even shocked. Iwĩsĩ nĩnakilye mũthenya ũmwe ngwĩtalany'a neethĩa tayari nĩvikie 15, na isu no ila nĩneesĩ, including yaitũ, Ekai Tũneene Foundation. Including yaitũ, Ekai Tũneene Foundation. By the way, twĩna Ekai Tũneene Foundation. Andũ moka, Lakini no tũkwĩsa kwĩtha tũi Ve program. Isu no tũkwĩsa kwĩtha tũimi launch, isu no tũkwĩsa kwĩtha tũimieta officially once everything is set. Awards nini, foundations nĩ mbingĩ. So, twambe kwineenea foundations ii. Okay, for me, most of the times, ila ve kĩndũ kĩtawa, andũ mokaa makasisya makona ĩ. Ũkew'a, tene ila foundation syaĩ kw'o, sya with pure intention. Lakini mũndũ ndoka ndewe, ketha nũfomie foundation na nĩwambĩĩsye ũkwata support through foundation yaku. Mũndũ ũngĩ, ve mũndũ aĩ na pure intention, wĩna ngoo ya humanity, I want to help. I want to help, yes. Na nĩwĩsĩ kana, nĩwĩsĩ nasomie ground ya foundation, mũndũ nambĩa foundation nĩ mũndũ wĩmbwa ekie mbesa syake na eka mali yake. Yes, yes. Enda kũshare na society. Lakini itũ tũkie, twenda nĩnambĩa foundation, iti na capacity, ndiambĩsya ĩtya andũ mbesa sya ũtethya andũ. Yeah. But foundation, the key thing about foundation, ila syaĩ kw'o syaĩ, nĩna mali, nũndũ andũ tene mainengwa certificate sya foundation. Me, I know all those things when it comes. Andũ tene mainengwa certificate sya foundation. Mũndũ oka wealth yake, koka ikeka ata, makeka research ya wealth yaku, wĩna kyaũ, wĩna ng'ombe, wĩna nini. Kũu wĩ wathi kũvingwa foundation, ũshie mali yaku na nyao, u give back to the society community, yes. With what you need. Lakini tũtũkĩla wĩna M-Pesa balance ya 300. Na ndũkĩla ndwasi wenda kwambĩa foundation, wenda ũtethya andũ na kyaũ. So, foundation, ila vavi, they are so self-centered, most of them, eka nasi vino, most of the foundation, they are so self-centered, na they are, angĩ mabasĩte vo for personal gain. Sya kũtatua matatizo moo. Mũndũ ũkesa kwĩtha kana nĩwaumĩwa silingi 400 sya kũthi kwĩka project. Project ndũthi ndwĩka ya 100,000. 300,000. Wĩkĩa mũvuko. Ũyĩkĩa mũvuko. Mwana twĩthi tũka launch ya mũndũ foundation. Akaia akathooa ngalĩ Mombasa. Twĩthe twĩ real. Very true. Ũmũnthĩ twĩkũneena. Tũneene. Ya launch foundation. Ngalĩ Mombasa. Mũndũ ndoka ndathama. Ndathooa ivĩla sya nini, syĩtawa ata ino sya ũkusya ũu? Syĩtawa decliner. Decliner. Wĩsindwa ĩ. Athoete mbesa syaku. Pledge ino tũnaumisye, tweka nĩ, Ma launch. Twa launch. Kũtwĩkie mbesa sya foundation, na wĩsĩ vyu, most of the times, these people are not accountable. Nũsĩ NGOs nĩsyĩmbwa na ovisi na kyaũ na kwĩka returns na kyaũ na kyaũ. Lakini ĩla mũndũ oka katika constitution ya foundation, ndwaĩlĩte, ndwatĩawa mũno, nũndũ woneka nĩ mali yaku ũtũmĩa. Kwĩla twakũnenga silingi 1 million. Ona wathi waya 900,000 na weka ka project ka silingi 100,000. Vai mũndũ ũkũkwesha. Vai mũndũ ũkaũkũlya. So nĩ ala stupid. Mafans. Mafans. Eka tu launch foundations. Yes. Best motive. With the best motive. Nyela na launch ye Breeze. Breeze ye ovisi. Nyona kwĩsa kũkwata mbesa sya ũyĩthĩa pe, ona jena launch in worst times during COVID, so there was no money. But whatever we, nĩketha twasya twĩenda kũ raise 200,000 na twenda kwĩka back to school, I will not have the money. Yeah. Mbesa isu syale sie pe mũndũ ũla ũkũsia saini. Na ndasa twa spend silingi, twa spend silingi 180,000. Account ya 20,000. But ũyu ĩ, ũivingwa till mbesa silika kana tũitũma mbesanĩ syaku. Na tũikesa kuona result. Andũ mathĩnĩte mũno Ũkamba. Ũkasindwa i foundation nĩ syake. Nĩ syake. Walika Ũkamba, people are suffering. But foundations are being launched every day. Every day. So, andũ ala mekũ launch foundation, eka tũ launch foundation with a good motive. Na wamina kũnengwa, ketha wasya wĩ launch foundation ya kũtethya andũ ala matetonya. Na twoka twakũnenga silingi milioni syana ũndũ ũna, kana ndoka kũnenga silingi 500,000, whichever mbesa ila syaraisiwa. Na ĩla wosa mbesa ino, wathi wasyĩtũmĩa maũndũnĩ maku. Ndũemwa ũkwata kĩumo. True. Nũndũ mbesa isu mũndũ ũsu eyimie oka kũnenga nĩ kana ũkatethye, wasya wendete kũtethya syana ndiwa, kana wasya wendete kũtethya andũ matetonya, kana wasya wendete kũtethya andũ me katika street. Na ĩla andũ aa moka makw'e mbesa syoo mũvukonĩ, mbesa sya foundation, kana mbesa sya ũtethany'a syĩmbwa ĩw'a nthembo, na woka wosa mbesa isu, na wathi wathooa ngalĩ kana wa solve mahitaji maku, na syaema kũreach andũ ala nini melĩte kũreach, you will never go anywhere and you will never go far. Akamba ala onthe tũ launch foundation, eka tũ launch foundation with a good motive. If you are with a bad motive, if it is self-centered, hautasaidika. Amen. Ona nĩ kũ launch mbesa isu, no iwa ũkesa kũva wa cancer. Sya, True. Ũka spend the mbesa isu syonthe. But kethwa wetha wĩna pure intention, na mbesa ino syatethya andũ ala needy, ala mekwenda kũtetheka. Ngai ndaema kũvingũĩa mĩomo. Very true. But if your intention is bad, nũndũ tũtaingĩ tũkasangĩa mũndũ akasya, "Nganyenda kũsangwa silingi 300,000 eke ona nona, nona." Silingi 200,000 silika mũvuko, kana 250,000. Na ũka ndwĩka wĩa wa 50,000. Nũka ndwĩtethya nasyo. You will not go far. Ona waĩlĩte kũkw'a tene. Mashabiki, twĩ na mũndũ kwĩtwa Christine Musau, nĩwe mweni waitũ. Na Christine, by the way, nĩwetha aivingũa ngoo yake, kana nĩtwetha tũi discuss maũndũ maseo ala methĩĩtwe maendee kũya Ũkambanĩ. So, mashabiki maitũ, tũtanaminũkĩlĩlya, tũminũkĩlĩlye yu, nĩkenda tũ sign out, nĩwe producer yasya masaa nĩ masemba. Nĩenda tũnengane message ĩmwe kwa our online celebrities. Andũ ala methĩĩtwe maithi katika mitandao, matũmĩa language nzũku, matũmĩa numangano, mathi ku expose families syoo, maka involve families. Nekai nĩmũtavye kĩndũ Akamba. And kĩndũ nĩmũtavye kuma ngoonĩ yakwa. Ve kĩndũ kĩthaa sensitive ta family ya mũndũ. Yeah. Family ya mũndũ. If you want to attack Robert, attack Robert kivyake. Lakini ndũkese kuinvolve wendo wakwa katika issues. Ndũkese kuinvolve my wife into this mess. If you want to deal with me, deal with me direct. You know? Sa ĩla tũkuinvolve families, newie yani, vena ngumangano mingi. Ĩla mũkuinvolve families katika maũndũ menyu, it is so wrong. It is very wrong. Na by the way, if by any mistake, twĩsĩ saa ingĩ, nũndũ wa ũtanu, nũndũ wa mũyo, ĩtwĩsaa kwĩthĩa tũpostĩie iveti. Kwĩthĩa tũpostĩie syana sitũ. Unaona? But ndiũmaanisha saa ila twesa kwĩthĩa na difference naku, eh? Uinvolve family yakwa vau. Kwanza ta clip ĩmwe ngĩnakũnwe, ndida expect ya mũtoni kũkũna ona kũtwĩka. Yeah. Ndeke anaĩ na grudge kũkũna clip kya mũthemba ũsu, ala That is so wrong. Newie kanokie. Mũndũ wa mbee kũtwaa kĩveti. Sina itano. Kano. Sina itano. Imagine sina itano. Ninakomania sio. It is so wrong. Yeah. It is so wrong. Yes. Let's respect family. Yeah. Na kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũweta katika industry ya Ũkamba. Kĩla mũndũ w'onthe, eka aini ma respect yani. True. Na eka tweke kũ fight aini. Kethĩwa aini fulani nĩ mamwa, this is the direction ya Faith. Eka tu respect their ideology and what they subscribe. Kethĩwa aini ma secular nĩ mamwa, this is the direction we are going. Eka tu respect direction syoo na what they subscribe. Ngai is the judge. Kethĩwa ve mwini wa mweka, eka nĩkale, eka nĩtenge this, eka nĩkale nĩ withdraw. This is, I don't belong to you people. Yeah. Ekana nake nĩwe wĩsĩ faith yake. Na kethĩwa we wĩ ũsupport, kethĩwa we wĩ mwini fulani nĩwe fan waku na nĩwe wĩw'aa ĩkũkita ngoo, ndũkokĩle kũ fight kana kũete competition kana kũmũvw'ananĩthya na mwini ũla ũngĩ fulani. Eka twĩthwe twĩna wendo, lakini eka tũ respect boundaries. Nũndũ we are not in the same category. Very true. When it comes to industry. Very true. Kĩla mũndũ asakũa, ketha mũndũ asakũa kwĩkala category fulani, that is your own decision na wĩna mafans maku. But let respect one another. Na twa respect ana tũkathi vaasa. Twĩ na mũndũ kwĩtwa Christine Mũsaũ, nĩwe wĩ mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mashabika. Na nũndũ nĩw'o producer yasya masaa nĩ masemba, twenda ũmũtiĩla vau na twĩasya Akamba maitũ tũ change. Tũ change, hii si tafadhali tũ change. Na nĩnamatavisye namea atĩ, eh? Nĩngwĩsa launch. By the way, you people be warned, eh? Ĩla tũkwĩsa kũamua kũ unsubscribe account ya mũndũ kana kũmĩreport, na account yaku yapotea, tafadhali ndũkaangũnĩe simũ. Ndũkaangũnĩe simũ, tũketha twaminana naku. Go back to your fans and apologize. Tafadhali, tweke take my fans for granted. Let us respect them. Nũndũ nĩ take time yakwa kũ watch content yaku. Ngĩ take time yakwa kũ subscribe account-inĩ yaku. Na yu ũle behave. Kwani we ni nani? So, mashabiki, tafadhali, nĩtũmwendete mũno. Akamba maitũ ma celebs, nĩtũmwendete vyũ. May God bless you, may God bless our Kamba people. Nĩtũmwendete mũno. Holiday Bonanza iko kwa star 570 hash pekee, na ni option 4. Inamaanisha mwezi mzima wa August ni tushinde, tushinde. Dial star 570 hash, chagua option number 4 na ujipatie ushindi wako wa bidhaa au chapaa, kwa sababu tumejaza, tumejaza, tumejaza. Kila wiki tunatangaza mshindi wa 250,000 Kenyan shillings na zaidi, na zawadi chungu mzima. Alafu guess what? Tumerudisha Probox ndani, na isitoshe, Mazda Flare pia iko ndani. Ni star 570 hash pekee, option ni 4. Holiday Bonanza, tushinde!